بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 29، 29-гӀа дарс. نموذج إعراب الفاعل، фаӀили иӀраб далари кеп. ФаӀил подлежащий дар-кх вай. Оцу фаӀили разбор яри образец юьйцуш ю цо. Кеп ю-кх иза. إذا كان الفاعل اسما ظاهرا معربا. ФаӀил валахь муӀраб йолуш, зохир гуш йолуш йолу исам. МуӀраб бохург иза хийцалуш, мабни йоцуш боху маьӀна ду. خرج التلميذ، я خرج التلميذان، я خرج معلمون، خرج أخونا. Муьлхха церах масал хьадалайчи, цуьнан иӀраб муха хир ду? خرج، خرجت فعل ماض. ФиӀл мади аьлла Ӏаддитта цо. ФиӀл мади аьлла Ӏад хӀунда дитта цо? КхидӀа разбор ца луш. Цо и Ӏаддитар бахьана ду, вай Ӏамайн дели юха и керла ца доккхуш Ӏаддитта цо. ФиӀлун мудориӀ аьлла Ӏаддитта. ТӀаккха цо хӀинца иӀраб хьанна луш ду? Ша керла хьоьхуш йолчу урокан. التلميذ аьлча, تلميذة аьлча, تلميذات аьлчи, فاعل مرفوع, рафӀ дина фаӀил ву иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма, иза рафӀ хилар билгало ю, и фаӀил ву боху цо, подлежащий ву иза. التلميذان аьлча, التلميذتان аьлчи, فاعل مرفوع, рафӀ дина фаӀил ву иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الألف, алиф ю, نيابة عن الضمة, доммай метта йолу. لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. Цо шинна тӀе нисвеш, двойственное число и долу дела. والنون, нун, حرف تعويض, а оцу меттехь долуш долу нун таӀвид хьарф ду. ТаӀвид бохург иза метта хӀоттайна. Хьалххе цуьнан хилла ду иза, и хилла долуш долу нун юха цуьнан метта хӀоттош тӀедалийна. معلمون, معلمون аьлча, فاعل مرفوع, рафӀ дина фаӀил ву иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الواو, вов ду, نيابة عن الضمة, доммай метта долу. لأنه جمع مذكر سالم, иза музаккари салим жамӀ долу дела. والنون, нун, оцу меттехь долуш долу нун, عوض, хийцина ду иза, замена ю иза, عن التنوين, танвинах, في الاسم المفرد, муфрад исмани. ХӀинца معلمون аьлча цуьнан муфрад исам معلم ю-кх, معلم бохуш долу цуьнан чаккхенгахь долу нунах хийцина хьадалийна ду боху цо и долуш долу нун. أخونا, أخو аьлча, فاعل مرفوع, рафӀ дина фаӀил ву иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الواو, вов ю, نيابة عن الضمة, доммай метта йолу. لأنه من أسماء الخمسة, иза пхи исман юкъара ю. Пхи исам, أب، أخ، حم، فم، ذو аьлла пхи исам яра, и пхи исам хьан хӀунда къастийна аьлчи, иза вовца рафӀ деш, алифца насб деш, яци жар деш ю, оцерах ю боху иза. Ну, шен бехкамаш бара цунна, оцу бехкамашца а вовца рафӀ доккху цунна. وهو مضاف, иза мудоф ю. Первый член сочетания. ХӀинца оцу мудоф, мудоф илайхих, и мудоф ю и дуьххьалениг, أخو аьлча. ونا бохуш ерг ضمير متصل, муттасил дамир ю. Хотталуш йолу дамир ю иза на. Хотталуш бохург ша хила ца мегаш. Ша цхьаъ хила мегаш дац иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, في محل جر, махьаллехь жарра а ду, жаррай метта ю иза, مضاف إليه, иза мудоф илайхи ду. الذان, тани аьлчи, اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю, ТӀаккха فاعل مرفوع, рафӀ дина фаӀил ву иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало الألف, алиф ду, نيابة عن الضمة, доммай метта долу. لأنه ملحق بالمثنى, иза мусаннах тардина ду. ХӀинца хӀара ذان تان аьлча мусанна дац иза, ну мусаннах тардина ду иза. А и тар хӀунда дина? Цунна иӀраб даларехь. Вай мусаннан иӀраб, алифца рафӀ, рафӀ хьолехь алиф долуш, алифций рафӀ деш, тӀаккха насба, жарра хьолехь я хуьлуш дарх, цунах тера ду боху ذان تان. РафӀ хьолехь ذان хуьлу, насба, жарра хьолехь ذين تين хуьлу. ТӀаккха Къилас аьлла, кхин цхьа иӀраб ду, но хӀокху иӀрабан тидам дукха тӀебахийта ца оьшу. Ӏамо дезаш дерг дуьххьалера иӀраб ду шуна. اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза, مبني على الألف, алифан тӀехь мабни ю боху Къилас. Ну, Къилай мнени ца лору вай эццехь. لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. Цу шина тӀе нисво дела. في محل رفع فاعل, махьаллехь рафӀ ду, цуьнан фаӀил ву, والنون حرف تعويض, а нун таӀвид хьарф ду боху. КхидӀа, إذا كان الفاعل, фаӀил хилча, اسما ظاهرا مبنيا, мабни йолуш йолу, гуш йолуш йолу исам фаӀил хилча, цуьнан иӀраб луш ду. خرج ذا аьлча, خرج أولاء аьлчи, خرجت или تخرج ذه أولاء, церан иӀраб муха хир ду? ХӀинца خرج فعل ماض аьлла. يخرج бохучун فعل مضارع аьлла Ӏаддитта. ذا, ذا бохург اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, фаӀил ву иза. А ذه أولاء اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю, مبني على الكسر, касрай тӀехь мабни ю иза, في محل رفع فاعل, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, фаӀил ву иза. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.